par valider donc pour ce Red Mills avec Twisted and Fiesta qui a bien versé à l'extérieur et on a pris l'avantage tout de suite avec Logan qui s'est très bien élancé, de même que maintenant Cosford Clarissa qui a pris l'avantage alors que c'est Henri Pirouette qui patiente à l'arrière-garde du peloton. Les concurrents sont dans la ligne opposée, on mène une allure grand train et toujours Cosford Clarissa qui est aux avant-postes avec un très léger avantage alors qu'on vient maintenant en seconde position avec Logan qui est là également et qui va tenter de venir dans leur dos, de même Kieran Vistabit avec Swollen Mighty qui n'est pas loin juste devant Logan également et Donnie Darko au centre, les concurrents qui vont maintenant aborder le tournant final dans quelques instants et tout toujours eh bien Cosford Clarissa avec également Donnie Darko qui va tenter de venir parmi les premiers. Actuellement, on est là avec Irene Fistabita, Imperia Belle est au centre du peloton devant Twisted Down Fiesta et c'est Henri Pirouette qui ferme la marche du peloton. Les concurrents sont à la sortie du tournant final. Ils vont aborder la dernière ligne droite et la phase finale de l'épreuve dans quelques instants avec maintenant eh bien Clogan qui va tenter de venir inquiéter les premiers avec Philippine, Madame M, également Imperia Belle qui n'est pas loin, Twisted Down Fiesta et plus au centre actuellement. Les Kongi va rester 200 mètres à parcourir maintenant avec Logan qui tente de venir prendre l'avantage dans cette épreuve avec Henri Pirouette qui vient de mieux en mieux également juste devant Smolen Mighty qui n'est pas loin avec Mathéos de S de Vaux. Les concurrents qui sont maintenant à moins de 100 mètres des disques finales avec Logan qui est à la lutte maintenant avec Cosfer Clarissa. Logan qui semble avoir pris l'avantage maintenant et tout de suite l'As Logan qui va s'imposer une nouvelle fois semble-t-il dans cette épreuve. Logan qui le coup de deux avec Philippine Madame qui s'impose. Henri Pirouette sera second devant Smolen Mighty troisième.